Lungphum jong chu ima power um pon. Khat pan ka oi na e, non stop in e, ka tha jeng in atia. Endocrine ne lou a kiti le, endocrine chu ka ba jeng in jong ima power um hi sung lam ati bang. I Pathen hou hi Satan ahilou le thilha uva ahipoi. Mi tamtah in Pathen hi thilha uvin ahouvin. Kei thilha kahouna kadalha tan. Thilha hou chun alung ato lou ngei ngei a, atha jeng ahi. Asuhkhel ngei ngei a ahile. Tumasang kaneo lai ma chun Botdoro tiuvin kakho uva amin. Christian ahung hi phat un kol ahivang. Ahivang chun aloinu chu Kali Mai kihou ninga chu kisila tia le Christian hi jao cha ham. Kali Mai chu ama ahi atiuvin. Kolo khun akitan Kali Mai hou ning khu le. Mombati hal un tin atu lho ma, amaho insunga kot kikha khum un tin, koima toli ve ta. Ya ba ka to na khat nu. Iti ta na kichat u tu na hou tei tei va. I Pathen hi lungset them Pathen hi loupina Pakai a hin lang. Chonset lang, dihmon lang, lhinglel jong le chun, ama lam nga ta na ta ma, ama koma ngaidam na thum le ngaidam sa Pathen hi i sumil lou ti e. Hichun tu jing in jong, phat lou pi tah i kiloikhom nau chu tunin khu achaina ahi jeng tan, la sem pan phatna kem jing in leinopna amang jing in. Leiset a chun na kipana chu la um deh pon. Kipana khat um ding bang, i khat khat boldoh ding khat bang chu na kigot insung jong chu. I ham khat chu ga bol bol a in jong chu, hina chu um lou va. A in phadom a um ding, naote jong chu i ham khat hung soh ding bang chun, ka neo dom lai chu, video hung soh til ka vet nom lai tau va chun, English film ho khu ka ve. Ve le chun, ahung hoi ding a bang bang in tin che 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 tin kichai jeng ve ta. Iti film ahi a. Ahung hoi ding a bang bang a sem them u chu lo. Ahung hoi ding a bang bang in tin, hijou ti le hijou ti ti na ta a kichai a jeng. In kho ve chi to bang chu chu. Amasan ka ga sei doh nom chu. I program hi ma yen ju na che to i bang la kei lam a vang i ma ma apu. A conduct ho jong e. Ama yen ju na to bang kei lam a i ma ma la ye chu. Thudih ka ma ho chun kum a sim uvin. Ei u vangin nidan i sim u hi loupina Pakai a lang. Tu kah ja ning jong chu kisu hi le ni lum lou mai thei chu. Tu kah la jong a kisu lou le a chu a phat po a che i ta ve. Tu jing a insung maicham ka sem te bu sunga speaker pu na hin sei in. Sombu them them, molvi them them kivetdon na khang hita, lo kidel mang na khang, ei kihoi mang uvin, ei kidel mang uvin, kiti na khang ho. Ei kivolhu uvin ati chu, ei kivolhu uvin vang ka thi peh deh pouve kiti na khang hita ya, a phat po a kium ahi jeh chun. A che ding bang a che peh in tu jing jong hin tu nilhah lam jong, tuni nikho jong. Kaikhom kikhen hi la seminar speaker pu vai ding ahin. Chujou va ahile Bethel program jong ding ahin. Chujou le nilhah lam kaikhom um ding, nilhah lam kaikhom jong hi a conduct jong a kigong pon. Houbung lam na in conduct jong chu, in la pi la na va jing in. Nilhah lam jong na pen speaker ding, sei ding jong speaker pu hung in tin. Hiche jou jong chu le, lenkhom na nom tah la sa lenkhom, taona maicham ima jong a um nalai ding ahi. Hichun ken ka ton in, Boya te ho hi, amaho kihei dan hi a kon ta hi, tua eiho vet pa 12 a kichai pa poi station a kita pa poi. 22 a kichai pa kon ta poi. 24 hours a 24 a kichai pa kon ta kha ma la vet doh in. Hi sunga a bol man po ko chu nikho na ho mai jeng kati banga chu. Tu chung kikhop u jong hi, jan lam jong chu imut phat um deh pon te. I kijou chan chan u chu jan ahi ding ahi. Imacha boina um poi. Chu masa ka ga phondoh in. Thil khat ka ga seidoh nom chu subject tu dinga. I Bible chang diuva ka ga dei chu. Hebrai bung 9 chang 8 na chu Bible chang diuva. kadei ahi. Tuinga thupi diu chu sotpi jong chu kingol val ding pon, ei ginmo val hon la. Iti ta kingol le jong le, kivangol ta jong le, tilom lom a hai ding a ta kiti la, gin ve po to tante. Bung 9 chang 8 na hi. Na kichat behseh jeh chun chang tamtah tah jong a kisim tante. Bung 9 chang 8 na hi hung ding ahin. Hung subject diu chu Jerusalem indan. Chomkhat iga vet diu. Hin, lasa imo jong chu boinu jong chu jan jong lha. A chu nasatah a asa dinga, akila ahung lou jeh chun, ana sah lou ngal chun tu ding jong asah deh lou tan nilhah lam jo ahile. Conductor hon in kou in tin lasa ho jong chu phat sot ta jeng ga seipeh jeng tauve tin. Hiche i subject u i phat masang uva kaga seidoh nom khat chu. Mi khat hin gam adei. Gam adei ahi. Gam lentah adei. Gam lentah aneipa lengpa koma chun ache. Lengpa tile ipi ham atin. Gam lentah kadei ahi. Ahile nachoh ding ham ati. Lengpa chohna ding sum la kanei pon. Ahivang la agam vang kadei, gam lentah neipe. Achena lengpa mingol hilou chu. Lenga pang thei kiti chu miching. Asum a jong choh ding tilou a. Ahivanga gam lentah ga kithum a kiti hi. Midang ila na gel gel vanga answer le koi dang ding hi ve. Asum a choh ding jong kiti ding lou va, ahivanga gam lentah khat ga kithum a kiti lengpa dinga nuijat um. Dan a na ven asei bul sola, kahung kit chun agam mol la kepum se sona kakingah non auto koma bul sola nei than kiti le ei ve ni pet tu lui ati ti na tu masanga bul sol gam la noi ei lai a auto driver ho ni pet tu lui. Hiche lengpa hin angaito a. Angol dan chu avet a. Ama hi asoh ho koma, ama hi gam lentah pe. Hepu, iti kapeh diu ham ati chu. Napeh ding dan chu jingkah kon tagup le hung hen lang lai, ina kon hin. Hiche igam u hi, aleng ding ahi ti. Alhai ding a. Lhai, lhai ding tin nisa. Iti vel doh em. Nilhah kon tagup ngai ngai le, komi hung lhung a. Hia akivel doh sung se chu ama ai ding ahi jeng e. Mingol pa chu lhai a ta chu. Lhai a lungset jong um ahi chu la. Mingol pa chu lungset um ta. Alhai le. Thinglhang mi hi va kei jong kei a. Tun tona kimin a service kitong jong le. Thinglhang lobby ma kikhol lai a chu. Lobby khol a ahile. Agil chan a chu. Alei aphai chu. Agam pha chu na. Agam lhat chan a chu, hampa jong alhom ding vet le van ding than le um teh teh ahi. Hia chu lou nai behseh ahi, kivat nom lou chu. Hiche banga chu che gam deipa lhaipa hi. Gam gil lam a pha chan a ta dei teh, dei teh, dei teh, lhai gil, lhai gil, lhai gil a le. 12 lama kona hung kile kit le ka kon ta chu toh lou ta ka. Ahile hung kile kit a hin tu la hung lai. A kon ta pu a chu lengpa in chu pha jou lou ding a um pha na. Ha kibol ma mo ma chu hung lai le lengpa in chu hin pha le hai tong a. Thu a thi ta chu. Ai pa chu lengpa chu. Hadi so o gam deipa gam lentah chudoh pa hi. Choi uvin lang, dong uvin lang, ti u ti ka pe ta. Loupina Pakai a lang. Kei jong lhai a kahi chu. Kei jong lhai a kahi chu koima. Silchar a in le gam a koma cho ding ka nao toh ka gel. Hah man. Avang a la Pakai in kei hat nai lou va. Akim jang la ka pha pha dai. Ka nao. Na jona ding kivet te mo feet 6 bou ahi ati phat a. Ka hung kile ta loupina Pakai a lang. Ka nung lama ka hung kit hita chu. Ka nung lama ka hung kit a. Ka kipatna nana ka hung lut hita. Tuni nga jong ni vang a tiang jong alhai a imu ven. Hilai a chu lhai a imu ven. Na lhai gil chan a chu gam chu gam chan gam gil na gam chu. Lengpa gilou pa hi bingol hilou chu. Sopi le Pakai a hi. Ane hi ma he poi ti ne hi na. Gam chila ti ya la ama chu ane ti ta he. Insung mite ho. I umnau hi. Avel in gasei kit lang. Chapa vamang pa chun. Aumna chu apa gam hilou, amau gam hilou. Mi ngailu, mi lungset ho hilou, tilou. Ama joh toh kichepsah uva, tasi ma toh lokhom uva, mi gamdang mi, mihao lengcha khat hung lut ahi ahet jeh uva chu. Aneh hao lahpeh na dinga chu. Akicheppi uva chu adon khamsah uva. Adei dei abolsah uva hita chu. Nehna dinga chu nitin a chu sum cha neh, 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 neh uva ama la ngol cheh cheh a. Akhonna peh a, ani apon a leather shoe ho kengkoh ho songkhol. Amit vah hoi tah tah, khon tah hoi tah tah ho jong. Apon a numei chama ho tin asun lha peh uva. Aneh chai gam u hita chu. Tuni a nang le kei jong. Ijaga in koi aneh chai gam u hita e umna teu hin. Agam a chun kel a lha in lhagao kel a lha hita chu tua hi ding alou. Koima na ta sei nom talou. Hou thu ba ha sei nom ta. Thacha tamtah jong ama loupina ding, ama sum muna ding, ama kichoisangna ding bou ngaito ta. Synod lamkai ho jong, jani ma Synod a che ho, upa ho tena sei uva. Sum le pai bou ahitai ti. Aboipi. Sum le pai bou ahitai. Koiman lhagao tena malsom a diu hetha talou chu la. Upa pu na sei a. La them chu ga kisa le anom ding ahi nai ti chu la sa na jong um lou ta chu. Kasei a kong sai khom pe a. Pula pala pung. Ha, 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 ha. Hija chu hallelujah. Koma hung koi koma hung kiphut bang kahepoi. Chapa vamang pa umna a chun, agam a chun kel ahung lha tan. Ama jong adong man a chu, agam mi khat chu aga bel bel lou diu khat abel chu la. Ei kithopi lou hel diu, nam khat kithopi. Ngaichan kangah u ti chu. Ei kithopi lou hel diu nam khat a chun kithopi ngaichan kangah u ti chu la. Akithopi lou hel dem diu. O ama, melma jo that ding, sum ham, in loupi ham, chena themna ham cha delsah a. Athat ding jo. Le, le ham ta jeng jong pe lou ba. Chapa vamang pa chu, hung kin khang hen lang, apa inpi lam hin geldoh hile, hikom mun a chu athi ding ahi je, amen. Athi den ding ahi je. Ama vang ama chu, hikom gam mi chu lou ahi chu. Ahung kipatdoh na inpi lam hi chu. Tuni a nang le kei jong khat a pon in, i gam mi na ding kom ahipoi ti chu. Chunglam pa kom jo chu citizenship i nei jo e. Parliament citizenship chu chilang a bou chu. I nu i pau min, i pen nau, i hina jouse. Hikom a he jo kholjin bou hiu. Kholjin na gam a hi. Gam chungchang them them, pata them them, thing le go them them a kina a kisa uva, ka gam na gam. Gam tin tang kholjin na gam. Israel te, Egypt a Pathen in akoi sunga, kengpeh te jong gam anei lou, la, pata jong anei lou. I bel ho hin, i ding uva te, mama la te, se bu. Hijeh chun, i umnau gam hi hetchet u ngai ahi, ni vang hi kati nei lou. Insung mi kiholkim phat natai, insung mi ten kihetto phat natai kati. Mihon achang masang ham, agol khe ham, insung chu asei ham eiti a, ti chu ken kihet phat. Kihet phat. Tah tah ba ba, a Pathen jong hin, kapen masanga kona eina gonto ding ahi a, phung thu jong hi kahet lou. Koi phung hi koi ham jong kadon lou e. Khat pa ni hin doh a ka reng nunga kona, ei sung mong mong hi, iti, dol a jam, Koi a upa iti dam kar dong lang meeting ka nei ta donbut dan ima he poi ti ding chu la kisuh jum val ding ama. Khat vei a committee anei uva, ikom ka ama abu, sum du ja la abu ahin pe u, 1000 ala abu chu ka ga lei ta. Ana ngai ta ngo hin sim pe ing ka ta, ka ta sim pe a, ka na hin sim. Ama ta, ama ta in man le mo le ta kisuh bang bang a ta ka sim. Itia hilai ta ta ka pe a su no e dong tan. Ke na ba. Ke na ba. Ka lekhabu panga ka kisuh a. Adet kapi a Pathen in eikoi doh ka kisuh hi. Tu ka len vang koima tahsa doh ding he ka poi. Christa Jesu ding jong tahsa doh la ka het nom jong le. Tahsa dam theina ding themthem tahsa doh kiti chu. Tahsa dam theina ding themthem a. Insung phat theina ding themthem a. Cha school a kai theina ding a, pass theina ding themthem a. Hiche vannoi tahsa doh la ka hetna um jong le ti chu la. Um jeng jong le tu ka len vang he ta poi ka ti. Koi le Christa um chu kisem tha ahi ta e. Hiche jong hi iman dan hi ding. Koi hi jong le Christa um chu kisem tha ahi ta e iti va. Ama lampa chu kidon lou. A Christa a um chu kisem tha ahi ta e iti va. Inopsah u hi, ito tha u hi. Aseipa asei chu. Koi le Christa um chu kisem tha te. Vego lui chengse kitol mang in atha ahi ta e. Hallelujah, amen. Ipi pi nanga kitol mang ahi. Na ngai ngai a um bang bang a, a Christa ma kisem tha tai nati ti vang chu jong sei a nei. Ipi pi kitol mang ahi nanga kona, na vohsa du kitol mang ta, na lo kitol mang ta, ta Paul in, ka mi ponunga kem, ka mi ponunga kem susu vang in, ka mi sungnunga khangtou che de ta, a mi ponung tahsa di kem susa ha pula, a mi tung du da lo va, ting go le di pa he, atia, ei ba na na la la na khan, ba che di lo. A mi ponung a mi sei se, a lo, min, Christmas a be ta, got lo na lu nom mo ye na, ti ho ta be ya ta. Kile kipha po po ko ma le, vohsa si jou ta ve, chep chep ji ho ta hung ve jai ta. Kiloikhomna, ahi po po ma le, ama sei pen, ama chu, a tu nei pen, ama, hat pan, upa pun, kei Karbi Anglong, mo la ya chen ordain kai ka na sa dan te, hausa pu te ya le. Kei kum ja la ko na chu hausa appointment kei. Kiti them them le, le, ding ki le, sai te o jo ki. Polam sei se bang se, lunggel phalou ki. Hi o mi ponung ka, ni te ni na ke le ti tu lo. Khat a kem kem lhagao lama step khat a kila na ya. Mom ding. Kuva ka ngol a chu step khat chu ka kal doh a. Sada ka ngol a chu step khat. Seiset ka hin ngol a chu. Papset ka hin ngol a chu. Sum ngailut ka hin ngol a chu. Sum in angailut le sum mu hi le tal. Ima hi dei, dei kimu ngailut. Vannoi a ka um lai a. 50000 jong ka khut a um kha lou. Kei jong, 100000 ka khut a um le vang mi dingdoh ing kati kati ngam. Mi kidei ho ka ve a ngol thei dan dan. 100000 ka khut a um nang le vang sip ta ka ho cha ve chi hung ve in dingdoh ing kati. Hilai a chu 50 ma la lo ka la jong le lou ina mo ka sung. Ka bat a, ka bat chu. Ho, ho, chu ka hang ni. Banga Pakai in ahin kou doh a. Sum lam ka boipi lou phat na hi, anga cha lou mai mai jong le 100000, 200000 hi pai hi. 1000000 le 50000 ka mu a. I bom di jong hi ta. Sum ka um sot a ahile. Man mo kisu a de ka tia te. Kisa a de a de. Gang lam ta in ni khat. Khat pa ka kou la a bom to ka ta ka sa sa jo ba ka jo um le thei so. Ahin le, asa um a. Akisa kit jong le ka pat a. Akisa kit lou jong le kho ka sa le. Tua jong acha lou tu le lakh te kijing jing a. Nidang a 1000, 2000 mu pa tun. Sum a kisa lel lou phat a. Mu na lam pi lou Pakai en mu na lou pi lou Pakai a lam. Kei ka pan lai a ti. Lunggim genthei na um in. Kamu jong chu. Bu dih da ba kaneh. Migilou chu. Alo doh sa jong. Lungom a neh lou hi. Insung mite ho. Lungboi hih o. Pakai lam in angat ding ahile. Atahsa lhagao acha chu ama adingdol a vet kai teng le eipan angai ding kape ama agel ngai. Insunga Pakai pa pan teng ahile akiboi lou atah loupina Pakai a ngai. Ama ding jouse ngaito a. Kei pahsetna, ahiloule sum ngailutna, thangsetna kanei lai a. Kei bou genthei thei chu la, kati bang na ka. Tua vang Pakai jal a, neh ding don ding, akilungdong lou. Ahi nidang a anchang, jeh a ba, la la jeh bou chun tua khu kei nu a khu chang atha. Mon 60. Ahin tol lhung uva tua jong akoi na ding lou chak teng tun jing a.